Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na muntag palabati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin, isa ka oras, 14 minutos, karon ganlaw Lunes, Petsa 19. Lunes na mag-edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kilanda liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team ato sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sininga kapulisan Central, Southern, Northern Negros. Course ang ato sininga patrol to Crossfire Patrol kay na para kalambiyo sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat nga bantayan kagimusuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa Lunes nga edisyon anano man nga mga eventualities from where the action is. Action John Diaz mag-responder back to back sa aton nga piloto was lang ko naman ariya lang kon mais importante way lang malisya aksyon papang Nixon Tahong. Ato nga pagbantay sa mga update sa balita national, international news center sa Aksyon Radio Bacolod Lunes edisyon boylog nato na puwersa ni Aksyon ang Depensor. Updama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Kim.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad, ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Up din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Let me remind, why kuya kakalipat, ang bots konsihada kag sihado nagakalipat. Si Maninay kag si Manimoy, kon ka isa nagapulo palipat. Yado, go naman sa kalendaryo. Pat ini naman ang numero. Pila? 67 Dias na lang ang nabilin, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 74 Dias. Aton sugarawon ang tuig 2021. Goodbye sa 2020. Maninoy maing da. Kagay Maninay Chari Salvacion sa La Carlota. Advance Merry Christmas. Advance Happy New Year. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family. Mr. and Mrs. Maninoy Remo kag Clarita Tampipi dira sa Gardenville. Ning Maninoy lawagon tabala. Retired Police Colonel Maninoy Rolin Balkin. Kay Maninoy Boy Sincere sang Sincere Drugstore. Ito pang Maninoy kuman. Lipat ako sa Maninoy ko. Si Romo, hindi ko na yung Maninoy, ah. Kung may plano pa sila nga kuhaan niya ko yung Maninoy mo. Kung ano, mapakasal yung imo, ya. Si JM, pwede pa. Imuon niya ko Maninoy. Okay? So, advance Merry Christmas, ha? Advance Merry Christmas. Sa aton nga magka-aksyon, sabay pa nga maging malipayon kita sa pag-abot sa bulan sa Disyembre. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:50 na. 10 minutos para bilhin antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Dugay-dugay, korpyo na ha. Oy, happy birthday gani karong adlaw kay Aksyon Brian Morden. Alin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod. Happy birthday man kay Toto Errol Alyangan. Alin man sa imo kapamilya sa G&G Rastobar. Birthday sa mong Toto Errol eh. Para sa mong dagapi-api sa G&G Rastobar. Happy birthday, Toto Errol. Sa kay Miss Jewel Brewer sa California. God bless. Stay at home para safe. Sa makopdanan dira ni Jewel Brewer sa California Hospital. Kabalo kita ga monitor sila dira sa aton. Pag may time sila, kagod hindi sila sako. Kamusta ang COVID sa kwan sa California? Maguro dako ng kaso sa California, no? Damot kita dira ang mga kwan eh, mga Pinoy nga mga nurses. One of them is Miss Jewel Brewer. Advance Merry Christmas na sa imo, kag-advance Happy New Year. Una ka bayan sa atong sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kalwansang.
naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalaga, ginadulong sa inyo sa kalawan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalaga, ginadulong sa isa kalawan. Lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Toto Archie Alipalo, mayong gabi gida. Paurok-urong si Toto Archie Alipalo. Huwag ka pa matulugan da, Toto Archie. Si Martin Gonzales kag si Yeye Leonidas dara sa Hong Kong. Mayong gabi lang. Kay Hasil Huhilya ha. Kay Marlon Tapang da. Para sila nagpaurok-urok ito. Amati sa Action Night Patrol program. Sa kay Benji Chuwada, good evening. Maribek Jones, mayong gabi. Kay Norman kag Murina Alvarado dira sa may area sang Barangay Panukoy, mayong gabi gid. Roberto Lames da, good evening. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, check attendance man. Una kabayan sa ato sa Pabalaga, di balaunta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Nagsiga ng aton nga daw ginatawag nilang Halan Dumon Tower. Doon nagatag na sang duag ka kolor da sa
palibot sang Bacolod City Public Plaza. Pila man ni kabula, no? I think tinuig man. Nagbalik sigad ang Alondumon Tower. Dahil ito, sinungkit ka auto. Kalong gali ang tungas na da. Huwag ka mabungguan ka auto da. Sa lakyan. Huwag madiskubrihan tana nga kalong gali ang tunga sang sinang Alondumon Tower. But silingon hindi solid. Pwede makuan, matubuan bungsod. Pwede matubuan balay kasubay bla. Pati kuan mong kalong ang tunga. Oh. Ito namin na subong kunod ang kuan. Ang iyang pag-igpat-igpat aksyon dyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon dyan sa report. Dyan. Merry Christmas! Merry Christmas, Action Eric! Merry Christmas sa tutunan nga mga ka-aksyon! Oh. Magandang gabi! Okay. Dami sa mga pwesto, diriwari kami sa may Alondumon Tower. Oh, Ang nami sa mga tiga lugar, Alondumon, damo gahandom sa mga lugar. Kaya damo din may nagkapit-apit, damo din nagkapit-picture. Picture da. Oh, bako hindi ko yan ano Koreano, hindi ko yan artista. Dali ka po picture sa may Dumont Tower, gapalayo. Dala kami yan. Hindi ko yan. Magsikat kami karon ni Papang, hindi kami ni Papang. Abot like Papang. Saan mo nga modelo sa Alondumon Tower? Oh, ang balila. Sir, pa-picture kami. Hindi kami kay Budlay magsikat. Mahal na namon talent fee. Hindi, sir, pangiritabi ang imong time. Pero hindi pa pangirita, hindi pa pangirita. Kaya makita nyo kita karoon may kulang sa Dumont Tower. Hindi nyo kami pag-dala-dala sa picture danay. Kamulang, okay lang, no? Especially, ko mapapicture kagara sinuray manggubat. Oo. Aperte, hindi mo ginabalaan nga ang Alondumon Tower, do walo nang gigadikada mo. Amo na oras. May gawa picture pa daw? Ate, may nagalabay may nagapundo, dili ka mga salakyan. Pero ba magka-picture? Why na? May haraman, wala. picture action na rin. Kamo ni Oras, especially kung maglabay sila, Oo. kasi nagapundo sila sa salakyan, o kapanaog sila sa salakyan, and then mapa-picture na sila din action na rin. Para di ka masapo sa ila, eh kung mag-picture sila, bingara sila sa sulod ng salakyan, Oo. may kabudlayan doon para sa ila. Hindi nila makita, hindi mo kikilala mo panaog kang magdududistansya. Kaya like for example, sa iba na tol mag-action ka mga magpa-picture dire. Oo. Kung dire sila mag-picture sa may Gonzaga, may tabo ni action na rin, or may sa gabal, walang kuryente, kable sa kuryente. Okay. Kung di man sila sa may Gatuslaw, may ara man sa gabal, may kable sa kuryente. So most probably mo nila, diri sila magkuha picture sa may Gatuslaw, pero diri na sa may downtown area or diri na gid lang mismo napit sa may Central Market Action Eric, no? Para makita nilang kapatindo ginablang ang struktura, no? Tiyan mo na tahom, may mga line color, blue, violet, no? May pula. Kaya mo na kinig ang kantablas ang audio ko music video ni JM. Kumo ko tita, pumo busila. Ganyan ang idak na mga bumbilya. Tama na doon sa kanta. Ako mo. Okay, Manoy? Tinunoy pang gubat mo ka. Okay, di ba? No? Okay, sa katapos up sa? Oo, doon ko maayos ang bayo mo na yan. Doon po naka-action radyo, Bacolod nga, ano na year anniversary na yun. Mabalo-balo ka gito nga doon may edad ka na yun, iba? Hindi plano yung mag... Daw lang kayo doon lang kilo na yung manggubat, no? Kayo doon nagsikat, is no rin naligad. Oo. Makumabla suksok yung facial dyan, yabla ka mineral water, raw. Ay, kala, ito nga facial doon yung manggubat. Daw modelo sa sang mineral water. Oo, sa gitong pinaka-mayo nga disenyo sang facial, no? Oo. Migo mo to pa nga. Sino? Migo ako, no? Aba ko migo si Papang, si Nonoy Magubat, kapawala-wala lang, no? Bawala lang. Oo, gabi nga rin, di ka mga taxi. Pero iba din ng mga taxi. Oo. Gano'n kita kabahar kita, mabahar din sila sa may rotunda dampe. Oo. Bali, gis na yung mga balilala. Wala lang na kag din. lidra tanga. Eh ba tanga hindi na mabalik blaw. Naunay liaw nila. Ay, basta nga yung lede sa balik. Na stiff neck.
na-stiff neck sa Pag tangla mo nang hindi na mabalik hulo yan blaw. Hindi balik. Naglagtek naman mo na nagulpihan ngali. Hindi na mabalik. Kaya sa bat si Rudy manugilot eh. Rudy on the rescue. Rudy, kasi kung dito Todo rescue lang si Rudy manugilot kung hindi na balik na liog eh. Gani, basta gani ko na may mga balik-balik. Rudy! Diyan ka, Rudy, subong man. Pilot na birod. Ambal ka rin kayo na, Blastoria, dito sa may plaza. Ako sa may downtown area. Okay. May naglabay, di ko rin po dyan bata kayo na. Doon may baligyado sa may mabaligado sa grilyo. Ambal ka bata, lanay. Nagsiga na yung star, nay. Sila kabilog star. Alam mo, man star, nay. Ano man yung mga star nga, suga na sa tower. Alanay, tower na. Sabi ko, kawayan. Abi ko Christmas tree. Ha? Abi ko Christmas tree. Abi ko na, kawayan na, nay. Kawayan, matawag yan. Ano kawayan? Yung puti na kawayan? Ay, hindi na galit kawayan, nay. Hindi na yan, simento na yan. Tingala may lamon sa dalom sa simento na yaw. Hindi, kabalo ka na gatubo ang kawayan mong. Gapalangsing. O, tinay pa, no, magtubo, ay mo na nila, ginapon niya gan tubig. Boss, wala na ako may magwa na tubig, sinit. Tawag ni Kina, gapulo pumangkot-mangkot, nagalabay. Ambala mo na nag-itsura, kalang dumong tower, subong. O, amo na yung itsura, kalang dumong tower. Amo na yung ligad, ko yung mungguan ka Koreano. Hindi na mungguan ka Koreano. Kundi pugday, o na yung blue naman subong, tapos red. Na, lain-laing color, ganda na kaya. May mabala kayo, wala mabala ng ulan. Nagtulotelte, pero tiway na ulan. Eh, kung nakulan kayo na, at disgrasya, gihid ba si Ponder, blaw. Pero hindi man guro Hindi na punder Hindi na mapunder. Kung hindi na mabungguan, daliwat, hindi na yung mapunder Gani man sa bagay. Ito ka bakot man. May railings na palibot, why? Ha? Railings? May railings pa. Palibot? Yes. Timay lang kayo makasagang-sagang day. Except na lang, wala sa may area sang Gonzaga, sa Piak, dari Gonzaga, Gatuslao. Kung may bukas, dira siya, wala pa nabutang railings, kaya hindi ko sufficient, na hindi ko kaigo para sa number of railings nga posible nila diri maplastar, no? So that is why nga may ungab sa Piak. Palibutan na railings na parang depensa sa mga aras-aras ka driver, bla? Gani kag depensa kisa sa Ido Sa Ido? Depensa sa Ido kay dali lang anig ko kay Ido. Okay na liga dami kay Ido di katulog. Ala ko yung Ido na mangipot blaw. Kag maila ko Ido basi pati bla mga wala tululugan diri bla magtulog tungawaw. Code no. Tiwan na wala da railings, may ara da kwan, may ara da wala mabutangan railings. May ari pa do dapat pa sa likod so yung sining tower. Nga ginatindugan natin sa buong, may ari nga portion nga wala na butangan sang railing. No. Pero wala ko, I don't know kung natabo, pero usually bilogin ni mong ginabutangan nila railings ni. Basi kulang pa bala? Basi kulang pa? Basi kulang, guro lang pa guro na dulungan dari sang dugang nga railings para at least matakop, cover, bilog dari. Nga mapalibutan sang railings, kaya kabalo ka naman, bago pala nila buksan, no, basi may mga haras-haras na karon kang malipat naman galing nga, hindi pwede ka counterflow sa may Gatuslao. Kag dari sa dumiritso karon sa tower karon, di karon double kill. Double kill gidi? Double kill gini karon, no? Damo namin na, no? Galing kay tiamo na bala, medyo dako-dako ang space at nga ginakaon niya. Oo. Compared na liga ng rotonda, di gamay lang to mo, I think do mas gamay to siya compared to ni mas taas ni galing yung actually ka ng Halandomon Tower. Mga pila man dyan kabulan, may tinuig, manaway kasigan na, no? Nag-inaugurate ni siya June 18, 2019. 19. Sobra na 1 year. Sobra mo na sobra 1 year, may kasigan na, no? Yes. Wala ni nakasiga starting do mga last week of January. 2020 na. January 24 mong 2020. Okay. Nabungguan ni sa San Tower, mga asang SUV, ito blasang Koreano, ito mga 11:30 na ito sa gabi. Gani. So mga lapit sa katuig, way kasiga na. Doon mo amo kag isa man, kag malapit man sa katuig, galing nga obrahan, galing na no? Yes, kiti February
March, April, May, June, July, August, September, October. Sam kabulan. Siyam kabulan. Oh, kag na kayo liwat. Kayo liwat. Oh, may ano da, may Bermuda na da kung Carabao Grass palibot sina da sa dalom. Amo na hindi ko ma-identify, hindi ko bigid na muna familiar sa Ilamon kung Bermuda ni siya or Carabao Grass. Oo. Pero may ara Matagang ko Carabao Grass ni. Carabao Grass. Carabao kaya ang Bermuda do mas mas nipis. Ang Bermuda yati ko na sa Pino na saya. O Carabao Grass. Carabao Grass na siya. Oh, ti ano gipalibutan na Carabao Grass na? Yes, ang sa may talom di ba? Oh, gani. Ti, tapos why sa mga tanom-tanom magluwas ang Carabao Grass lang. Waay na, kaya Okay. ang matabo si Action Directory, ibig sa may duta mismo, may gin-install sila nga 8 man kasuga. Wala man kasuga. Oo, nagapasiga, gapasanag pababaw. Okay. So, Wala kung po sa may- nagasigas babawya mo na. Oo. So kung may tanom, basit na mga tabunan ang mga suga, At mas hindi tayo man kay TPD mo na niya maguntingan yung kung maglagba. Nasa actually wala mo nagalagba, kakapa na niya sa balas. yakamang, oo, Magkakamang na dumakamang, ng Carabao Grass, wala mo na ikataas. gani. Oo. Ayaw man, pero I don't know Ang kung suga may- nila, pila kabilog dyan, ibut-ibutang nila das to. Sa mga Ang kinarek? ilamon. Pila kabilog suga, patang nila. ang suga nga switch, red, orange, Hindi. yellow, Hindi. Ang sa suga bla sa dalom bla, sa mga sa Carabao Grass bla. walo man kabilog. Wala ka suga. Oo, Pero lain-lain man nga color yan, hindi. hindi, white lang git. White lang ya, okay. Kay balido amo ni nagapabalo nga ginapasanagan niya balang dalom nga bahin sa Gani. tower. Oo. 8 man kabilog nagapasaka pababaw. Okay. Mayo man ati bukas na dere. May ano ni siya gani, may mga host bala nga do may fountain sa itsura niya. Ang host na mo nang gaserbi gabunyag. Oh, do amo na sa something nga nagaserve do nga tubig or do kabunyag. Okay, galibot-libot sa hindi bla. Yes. Oh. Gapalibutan niya ginaksyon na rek, Tipo no? no, sige ang iyang nga tubos ang tubig o kon Wala. way lang. Why sa subong do wala pa kagina wala pa manina pa andar. Ba siguro was lang taon ko was pagbalik ko may dekon. kwan sigli may gripo sa. May gripo siya. Di man sa kong gripo ini guro niyo sa dalom niyo basta mo na nagapapiswit pababaw man nga nagabasa sa tanom ni. Yes, kami ara sa do ano no bala no nagari do Sprinkler, ano na sprinkler? Oh, do may sprinkler sa something. Oh, no. Pero kami sprinkler yaman. Namin mo nasusuga ay palibot pro no? Gani 1 2 3 pila ka sprinkler? 8. Hindi damo gali. So mga ang sprinkler ya Palibot na, palibot, galibot. oh, gapalibot 11 Ga-circle, ka sprinkler ga-circle. action direct. Ang iya 11. pormas ka circle. Action direct? Ang iya pormas sa sprinkler ga circle do sa palibot da. Yes, gapalibot man. Okay. So, Right. matsa ko ba si kuan ang guro ba si adlaw na natubod lang tubig? Gani. Adlaw guro nila ginapandar. Siyempre, Kaya mayo man nagbunyag kay las tikmas tanong. na mga tulo-taon-taon na Kulang taon sa layo, taho man siya pro no? Taon si second sa lahiran taon. Oh, sa layo. Oh. Galing kay ti amo na bala Hmm. nga dugay gid man sabi nga wala na paandar eh. Pila ka milyon kaninang budget siya na? 4.8. 4.8 million. 4.8 million. Okay. Damo man ang explanation nga nag 4.8 million. Oo. Dugay gid last year pa ni siya eh. Gani. Last year pa ni siya actually gin-inaugurate amo na tapos 4.8? na bungguan abi ka Sana ka kasalakyan. 4.8 isa na naka bunggalo nga balay. Batukon mo. Oo. Oh. Sobra pa, no? Sobra Tako pa na eh. gid nga bala yung 4.8. Oh, may swimming pool ka na nagoro sa 4.8 mo nga balay. Oo, usually gani pwede kani mga 3-story nga balay. Oh. Swimming pool, lapad nga area, subong nga panahon, no? Tapos I-round na, out, i-round ta lang sabi sa 5 ka milyon, dako na nga balay. dako na gid ang 5 million pesos actually ka balay. Hindi ba daw ginapatrolyahan mo na ka police station 1 da ni Major Sidel ng lugar da? Sa subong wala pa din may naka-in charge o naka-assign ka police, pero most probably per minute sila galibot dere. Oo. Nagapatrol yan na din nga police station number 1. Kasi bagay, lapit mo na station 1 na da eh. Lapit mo na sa station 1. O lapit lang man kat. Sino wala nang- magid man Sinong tao na stunga oh? Ang nakayelo? tao, nga. Ha? Ang nakayelo nga tao stunga, sino na? Akay na may nagalagaw man da. Kay na pa ni mga video.
May picture. Sa ito nga may tao nga nagatangla-tangla sa babaw. Oo, may galanto-lantaw kay ina. Basta wala baliliog yung ngalakala. Tangla sa babaw lang daw. Kaya hindi magbalik. Hindi nang balik liog yung ngalakatangla. Na unay na tanglaw. Kaya ba ako, 14 meters din nga daan? 40 meters. Ang taas? 14. 14 meters. Ang taas, diameter. Ang taas kasi ni, oo. 14 pies? 14. 14. 14 pies? 14 meters. Oo, 14 pies. Mga 14 meters ni taas, sakit ko mag-amos yun eh. Oo, gani. Basta mo ni ang... Importante nga ma-preserve na da kag hindi liwat mabungguan. Oo. Ang bagay ni Sir Alex Montesa, Oo. ang bagay namin pagkurubot ang torch. Dito sa gwas. Tinggo ako ng Olympic na nakaroon. Olympic na pala ang ilan ng ano. Olympic na nakaroon. Di sa isa nakaroon. Hindi na nakaroon Halandumon Tower. Olympic Tower na nakaroon gwas na da. Gana, hindi na nakaroon na tower. Olympic. Anyway, kaya mo na, no, ang sitwasyon diri sa may Halandumon Tower, karon niya gabi. Tawhay na da, no? Tawhay na. Wala may salakyan gila labay-labay. Why naman masyado? May mga private nga salakyan, may truck na gani bago lang sa IPM, nag-aakot malapit mismo sa may Halandumon Tower sa mga basura. Pero hindi Halandumon Tower, ginakot niya ha. Ang basura, lapit sa Halandumon Tower, ginakot niya. And then, doon tayo naman sakyan nga nagalambiyong sa mga dalanon, karon nga gabi, kung makita nato may nagatulog sa kilid sang sidewalk mismo, mga kaakson. Pero hindi mga homeless, pero naton nga mga kaakson. Wala gitulugan na pulian nga mga balay. So, diri sa nagatulog sa kilid sang dalan. Diri sa Action Radyo, nagpasalamat kita kay Mr. Almir Murillo. Thank you kay Sir Almir Murillo sang Godfrey Enterprises sa Gendonarya nga mga vitamins kay Naturelec nga atong ginhatag atong ginanagtag kita Naturelec sa Gwa sang Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital. Vitamins kag face mask. Na nagtagta sang face mask kag vitamins. Pwedeng pasalamat nila kay ina. Kaya ba nila sir pambato nila mon sa tunog diyo kay para bako da mon resistensya. Gani man. Ang bako sige, ang bako ibanto gani, ang bako la. Nalikat pa makamudiri nga sinimana ato sa Gabalbalana kay modiri sang Regional Hospital. Niyari pa kamo de. Pasul kag gwa mo pasyente ara pasulod. Ang bako tiara tumaranyo na ang vitamins. Timaw mo to kay na kay da lipilipay mas like kada individual gid panagtagan aton vitamins. Very good. Kay natong damo-damo mo mga ginatos man tong aton bitbit kay ina. Tibot siguro mo nakadamo dala nagatiri sa gwa, no? Wala ko gani kay ina nagka-coordinate pa kay Kapitan Madeline kaya bako gabi na. Abako hindi ko na pagsabaron si Kapa. Total man nagtag naman kami na diriwa ng vitamins. Maayo man to kay ang police plan ni Police Captain Leo Estopa sa Station 2. May naka-standby. Pagpanaog na mo sa patrol, ang bala, sir, kami sir, pakwat double abot, yung gid ba? Pwede naman nagtag kami. Mayogid. Ti sila to nag-akwat kay ina, and then pag-akwat nila, ginduhol nila ka na nagtag, actually kulig man sila, no? Samtang galibot kami, very good. amo man ang ila pag-upod sa amon, gasunod sila sa amon, sige pa nagtag, no? Sang face mask at face shield. Gito namon, sa lakot ito namon, gintakop ito namon, tuptub sa piyak ng bangga, sa tabok, sandalan. Very good. Kami nagatiner to, may tigulang to, ina nagahiribion, kulbaan to, sitwasyon sa bata, isulod la. Bako ma'am, hindi ka na makurbana, ariya, amo na ako na ni mabulig sa inyo. Kaya bala mo na rin, from Action Radyo, makulod ma'am, matag na namon, face mask, kag, vitamins, Action Erect, no? At Damo, nagapasalamat sa may Facebook page natin kay nasa pasalamatan ta si atong sponsor sino gani diyan? Si Sir Almir Murillo. Almir Murillo no sang Godfrey Enterprises. Godfrey Enterprises. Salamat gid sir. God bless you. Okay, pero minis na basta siguro nga do wala ka medical mission ha. Daw natando guro ang atong sponsor sa mga sitwasyon sa atong mga kauturan taga ng okay, hospital. Sa Action Eric, ang Godfrey Enterprise, every year, ginislega sponsor sa Action Radyo. Basta ganit may medical mission, basta sinambaw sila tingala sila, wala ka medical mission sa Radyo. Galing iti, bala mo na lang iti may pandemic, tamo, hindi na pwede ka tipon-tipon.
Gani, tiyan mo na guro nga instead, tiyan ba puli kami Japon bisan ng pandemic, padala na lang namon dira sa inyong vitamins, kamo na bahala dira. Yung first dugangan sa Aksyon Radyo Bacolod, di ako pa nagtag na lang doon nga gilayon, amo na bot silingon nga wala na yan, basta may donasyon tik gina-recognize, and yung nadulong. Sa amo nang iban vlog ang bakit nga, no, ya kami kaya kami dire, kung may pagi ka mo sa amon, pwede lang. Gani, Kasi man. kitala namang pagi Aksyon na rin, man, no? Salamat sa mga K9 ni Captain Stopard sa duwa ka police on duty kay narap na yapon sila. Ara na Japon, kinagabantay na sila kay kung may problema, being ipadangat ang mga pumuluyo, di sila na lang nagatubang kasi especially kung may mga kakulaan gamit, Very good. no, may mga peace and security, may naka-on standby, ginadireaction na rin, nga mga personnel, no, sang sang police station number 2, sa may hospital action, Eric. Very good, very good. Sige, thank you, Gid, sa tanan, balilati, sir, salamat, Gid, magbalik ka mo dito, son, basi, lain naman. Ate kami mag-sponsor, laway gina problema. Gani, basta may sponsor lang, wala kang problema. Kasi kantara chimpo, yung papanagta, kung may ara kabubuton ng mga tao, nga magatag sa bulig to sa ila. Gani, ang bako ngayon, pag panagtag ko, ang bala, sir, ka papili, ka counselor, sir, raw. Ano po counselor, Ivo? Yung mga public service na nga mo niya. Part siya nga mo nga public service, Pagi sa aton nga mga sponsors, of course. Gani, ang bako nakaksuradyo, Kuya Eric, kaksuradyo, Bacolod. No? Nakasuksok ko yung uniform, kaksuradyo. Nakatak-in na, Kuya, pero hindi ko yung politiko. Malaki doon nakatak-in ka gito Kaya doon nakapurmada ka Kaya mag-tuck-in ka, angayan ka man, lortista ka man. Gani, ang balina doon lapit-lapit ka man kay Piolo Pastor. Kita mo, makumpara pa sa artista. Bako, sige lang lang, dason kay kumakagwa gani si Action Eric, baka mo pa, si JB, Eric ito. Ala ka naman. Kung basta hindi nila pamaritaon si Action JM. Pwede nyo lang ilang taon ng suray, pero hindi yan nga love story. Mayong gabi lang kay Kathleen Nang, gali, nagpag-greet sa Action JM kay Kathleen Nang. Mayong gabi lang ko no. Tapos kay GM. Oo, kaduway, nasa kuno galagaw, dala sa Action Radio si Kathleen pala. Ang balik na sunod lang kay pagkilala at kay manager. Kalagaw ka di. Kilala mo naman si JM, huwag naman ang problema. No? Mayong gabi lang, happy birthday, kaya sa pinakataas nga tinuga sa kalibutan. Sino? Kay Errol. Subong happy sa siguro to. Happy to sa, ang balik na sa kuno to, kusina. Balik ka, balik. Abo, hindi mo kutukuran pa ganun sa Action Night Patrol, ha? Abo, kumala ka na yung kaluwas ka pa. Happy birthday kay Errol, mo padayo na lang pagpataas ng imong height para pare-pareyota. Ang Action naman ang pinakasitwasyon ka namin at panyempo, gali kita medyo paang, pero gawa ito, manong, may hangin, pero may paang, kaya nga most likely sa tanan niya matanion, daw lagi bituon kilangita, no? Okay, labi ara gali may isa kabilog, pero hindi niya bituon sa Landubon Tower, isa kini kabilog, kay labi nagturutulit tugtog sila gabi medyo mapangpangaton nga panyempo Action Eric, no? So, pa na, pinakasitwasyon diri sa itong ginagapta sa Gapon Live, kita nag-report sa may Landubon Tower, diri sa Ginsangan, Sandalan Gonzaga, Gataslao, mga Action. Sa totalan niya mga Action tandaan, nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatyan. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa patrol sa Action
Sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Kinaksyon John Diaz. There you have it. Live report sa Patrol 2. Ang sitwasyon sa Bacolod. Marones ato sa Palagat Yamonay. Nagbalik na ang Hanandumon Tower. Ang iya sininga pag-igpat-igpat. Sa salamat sa itong sponsor. Giparagtat nila nga mga face mask kag isa ka blister pack sang vitamins. Sa mga nagabantay na pasyente sa Corazon Locsin. Nasta box ang dalan Kalakson. Sa mga kapulisan na on duty, mga K9 ni Police Captain Leo Estopa, ngayong gabi nila sa inyo, no? Salamat din sa pag-assist nyo. Balikan nila si Aksyon dyan sa dugan niya sa inyong Aksyon Balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:23 na. Ang report na Aksyon na John Diaz, ginaduro siya sa Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Nagabi nila sa kay RJ Javier, sa kay Narisa Ruiz Ilare. Check attendance lang siya. Si Kobal kag si Jokda, si Ulok, ginatamyo kamo ni Lily Orsos. Kay Grace Toricha de la Cruz, mayong gabi nila kag kay Christopher Hueste. Ara siya nga paurok-urok sa aksyon Night Patrol Program. Tabi ako na taran nga staff sa RTC Talisay, kay Sir John Roberto Ronquillo, Miss Jane Distua, Jolie Ann Insular, sa Group 2B class. Mayong gabi kita. Alin kay Alex Montez. I-check na naman report na gikan sa ato sa ring mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon Stephen. Aksyon Principal standby. Naunta sa number 1 si Aksyon Roger Gutib. Sa ratipo niyang report sa area sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Ari sa Aksyon Roger Gutib sa line number 1 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, Aksyon Direct, may gabi sa mga aksyon sa Risa. Oops. Dunlan ka sa signal mo? Jer? Aksyon Roger? Okay, i-check na lawat siyang signal. Si Roger Rigote, kaduga kapon oransa, medyo nipis-nipis ang signal ni Aksyon Roger, no? Sa kay Junior, mainit region, damay kabigig kay Carlos Hipoliano Jr., ga-monitor man sila. Sa atong sininga pangalaga Jocelyn, Arisibita Ulak, mayang kabigig na sa imo. Sa kay Joe Cage, sa Ignacio Hurolan, mayang gabi dira sa pamilya Hurolan, sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, no? Aksyon Roger, please come back. Yes, Aksyon Direct. Okay. Kaya na. Ara na. Kaya na. Magdalaw
Daw ka out ang sulod. Ang Gusto. sunarek operator okay na. Okay na, okay na. Daw sa pila na to, pilitas sunarek sa bahin sa sunod sa Cadiz sa kainak sunarek yun kuha na sang dinikanan sa mismo sa tatay ang iya sining ang bata bla na tatlo ko edad tong nahulog sa septic tank nga bata nga tatlo ka tuig nga hindi siya anak ang gulgi sa kamatayon at sa madog ito sang natabo sang aga pero sang hapon na nakita ang bata sang iniya wala na sang kabuhi no ang amay nga si Aaron Dorin nga mo mismo na pa-record sinisalatapan sa kapulisan 29 anyos sinisya kaya nga iya gali sining asawa ko nila yung bata yung tanto ka pa yung biktima ang ato nito sa pungsod sa Taiwan nag-trabaho samtang mo sila tabo sa sining tatlo kating bata na hulog sa septic tank kag napatay gid ang kapulisan iya nakabaton sila sa report Domingo na sa kahapon sa inigid pa record na sa sining amay actionary. Yari ang natabo o kung naton kung ano ang natabo sa matabo ng mga incidente. Sir, Anong tabo rin sa bata mo? ginbilin mo lang sila, sir, kaya nag-ubra ko, sir. Oo. Sa mga alas 11, sa ngod ko, nadula na sa kuno. Sa Sabado? Sa Sabado na. Kaya nagkarga ko na, sir, nagkarga ko. Oo. Yung yawa na pangita ang magulang sinan, yawa na pangita, pati mga katayaan, mga lulay nila, na yawa na pangita ay. Oo. Kaya, pagpulit ko pa, sir, huwag sa kampo, mga alas 5 na lapit. Sa ngapon? Sa pamangkon? Oo, may balangkot. Sila yung din niya nakita ang sinilas ko bata. Sininilas sa buho, sa CR naman, nga wala tanuman. Itabunan ko lang mo. Pero may tabot man ang sitiktan ka? May tabo na, sir. Guro, nagsampang na sa guro kung nabulakot ka. Sa bata ka mo. Si Dasun, nadalo sa ospital? Oo, maguro, sir. Sa pagkabot ko, sir. Sabihin ko din nga kita ang sinilas. Sinilas may buho. Yung kuha lang nila kung sinip nila. Wala yung ganyan sila sa pinsar ko, sir. Bakyara. Ito, sir. Naog, papanaog yun. Buho. Tagawak ang tubig. Pero yun ang sitiktan, kung ay pa na ginagamit? Wala ko na, sir. Kaya bago na kayo, sir. Tapos, sige ulan ko sa bukid. Kaya mo na sa dyan tubig. Grabe. Huwag gid gali makita kay why gid ko makita kay why man mo batian guro ang pangay tabang na kuno. Sus. Nung sa mo nang adlaw, sir, do kami ngawid mo. Sa bagay gani, damo na datambay kada adlaw ya. Tamo tong adlaw gid, why gid tambay di sa bilog. Grabe, no? Pila ka tuig nga kay ang bata? 3, sir. Sa pila mo nga bata? Kadua ko na, sir. Manghod din manghod. Umangod, sir. Oo, ang imo ko nga sawa, iloyan niya sa wa. Oo, sawa ko, sir. Ako siguro, sir. So, ang pagpayag sinisang amay, kagamay masawa subo, malak sinerek nga natabo. Sus. Kaya, actually, nataklo, balagli ang sinila sa arada sa babaw abe sining buho. Pero, wais lang balong ang bata to dito kapag sa pangita ay sa gaduda nga may nga ba siya sa sulod sa buho. Dito yan nakita ang bata niya naragid man sa sulod sa buho sa siling septic tank. Away pa niya kwan naman ang kwani ang kanalumon ko na mga 8 ki. Sus. Madalom-dalom gawak sa nire kagang iya sining tubig mo na tayo mga tagahawak siguro bata pangayo mo tabang gini wala may nakabati bala siya. Wait, taklob lang tang ilak pa na, oh. Gintakloban niya man kuno. Ay. Galing mo na, way pa matapos, way pa wala magamit. Oo. Buho parang sa ila mismo CR sa may kilid ini sa ila sining balay aksyonere kining kot-kot nga buho. Sus. Nga mo ang natabuhagin na nahulog ang bata. So siya daw na mo kung nagatambay kung may naskilid sa ila sining balay. Pero ito nga time, wala yung may nag-standby sila niya na mo ito ka timpo nga daw nga amingaw ang ila sining kilid sa balay na wala yung may nagatambay.
So, ang mga aksidente, actually, case closed na makita purely accident ang natabo. Hindi ba Sa nungod? kini. Hindi man nungod, no? Oo. Sino pa sa atol man sini nga pag-usisa, pamangkot man sa investigation section Oo. sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Oo. Sa dugang naton nga balita sa Nerek sa bahin sa siyudad sing Escalante wala sang foul play. Ang kamatayon man din 58 anyos nga nasapuan nga nagabitay naman sa Siriguelas nga tanom o kon nga kahoy. Oo. Adjacent sila pulian sa may sitio Puting Bato sa barangay Washington, Ciudad Sing Escalante. Sa din na mga alas 7 takna sang aga kahapon na natabo ang nasapuan ining bangkay sang 58 anyos. Kag alas 10 ng aga, din paibalo ang mga katapos ang kapulisan. Oo. So, pag-abot dito, na sapuan pa man nila, o kulabtan pa man sa kapulisan nga nagabitay, inikag may ikot ka pisi sa liog. Oy. Pero man, sa kay Police Major Heljan Dispe, ang Chief of Police ang Escalante City PNP, nga may aragali suicide note ini. Gusto na gidya mag-suicide. Ahay. Ang ini nga persona tungod kay nagahambal siya nga wala na gid siyang pulos ang iya sini nga kabuhi. Gibayaan ni siya siyang living partner. Mga 2 ka tuig na ang nakaligad action Eric. Yara mapayag sa nga Chief of Police sa diin ini siya isa ka purely suicide kag wala naman sang pag-imbestigahan kag sarado naman ang kaso batok sining kamatayon sang 58 anyos. Yan, no? Yung suicide nga, incidente ni, pero suicide ni, kay prior pa lang isang incidente, naghahambal naman sa pamilya yan na mag-suicide sa kuno kay wala naman sang pulot ang kabuhi according sa iya. Din yung may suicide note man nga madihim. I see. Ako nang gabitay mo lang, tapos ang nagulilan. So, doon naging pong verification, after siya nag-proceed na daw ang distributor kung para ma-verify sa incidente. Nakikita lang that na dito. So, amo na ang kanya. Nag-aakwa na kay Login biyaan siya sa nga singaling in partner na 2 years ago. So, dagat problema sige Lagyan na siguro ang siya ka mga rason na yan basta wala na sa bulot ang kabuhi na daw. I see. So, may nag-mention lang sa nagamungan naman siya pamilya nga mahiko din sa iya. So, sagwa sa sir sa ilang balay, adjacent na sila balay ni sir kahoy ni nga sir Reguila. 30 meters away sa iya balay ng distance. Okay. Pagkasapo ni siya, sir, mag-upaman din na tabong insidente o kung madugay-dugay na? So, siguro mga pinagong sa oras ng tabo mo, nakapuan mo nisa sa mga training na sang kuhan, nag-report naka-report, alas 10 na sa aga. So, siguro, ang natabo ang pagka-considente, yung nakapuan siya is mga alas 5 sa aga. Okay. So, na-report sa amon, mga alas 10 na I see. So, ang pagpayag sa Chief of Police sa Ciudad Sing Escalante, may katanan si Reaction Erika. So, wala na doon at mga insidente. At least may talplay purato na aksidente at itong bata na ulog sa septita aksidente, tiniya hikog niya. Ini ikog ni. Ito, mga sila na ito nga ni, hindi ba paiway man yung mga sitwasyon kasi hindi man kontrolado talaga si kapulisan. Hindi nga suicide kasi aradis pag-una-una ba sa tao ng kabay pa nga mga lesson learned man ang mga problema dapat banara lagid bala pautwasan man tating isa katawo may pupumati problema niya para nga at least may makahatag man siya sang advice action direct hindi nga muna na yung decision na mag-suicide. Budlay man nga muna gulpian mo ra? Yes, action direct subo nga sitwasyon sa kabuhi kasi mag-utas ang iya mismo kaglingon nga kabuhi ang isa katabo. So, muna yung atol sinigang matulong report sa Ciudad San Cadiz na dugang naman isa ko ang positive sa COVID-19 ang 27, 28 na nga active na kaso. Oo.
nagsadugang naman sa subong action Eric ang nag-positive, no? Di kamay pa nga sa gyapon halong-halong, no? Kaga Malaki isa lang dugang, Roger, wala na siyang ibanda, isa lang ang dugang. pero kunin mo lang taon ni tani unsi na rin sa mo. Subong ng 12 naman. No, subong ng 12 nga 37 na eh. Okay. Kuwagi siya, nagsaka ginang hilanat niya. Ginapay, balo lang gali kami may nga public advisory sa kaya nagilal niya sini, kumatubluban ang mga nagdugang sini, natabo lang ni kay ang taga City Assessor's Office nag-positive. And then may ara nga empleyado sila nga pastor na empleyado sa City Assessor nag-positive. Nagdalapman sa isa to empleyado man dason iloy kagamay nga pastor kag pastora na nalapman niya man nag-positive. Dason naka-attend pa siya sa lugar na 40 years anniversary Ruby. Wedding anniversary sa isa pagkikapastor. Dito pag contact trace 18 pagid ang nagpositive. So dugang-dugang ang utangot aksyonere kaya ang pastor nga amay sang empleyado man to sa City Assessor naka-attend pagid sa meeting sa mga pastor. So nagdugang pagid. Naglapta-lapta. Nag-connect na muna. Karon may area advisory sa City Assessor's Office. Ang Cadiz City Assessor's Office is pleased to inform the public that we will resume our office on Tuesday, buwas nga October 20. October 20, 2020. However, in order to cope with the ongoing pandemic and ensure uninterrupted service, our schedule will be 8 a.m. to 6 p.m. Monday to Thursday. Monday to Thursday. Furthermore, we would like to silingo wala labot Friday. Furthermore, we would like to express our heartfelt gratitude to everybody for the patience, understanding, and support as we collectively face this moment of stress and uncertainty due to the spread of COVID-19, which resulted to our recent lockdown. Rest assured that we will impose strict compliance in maintaining the safety of our clients and employees while providing better services. So, buwas masugod na ang City Assessor's Office sa ilang serbisyo Monday to Thursday. Biyernes wala. Yes, supposed to be subong Monday, pero hindi pa sila way pa nakasugod kay buwas pa October 20. Hasta lang sa Huwebes. So, pagkatapos sila, Monday to Thursday na sila mag-serbisyo. Ang Biyernes wala na. Biyernes wala na, pero 8 to 6 p.m. 8 a.m. But sila may overtime. May overtime ng isa ka oras. Isa ka oras. Pero wala sang Friday. Why Friday? Kaya balo ka, dire sa Cadiz Accionerec, for this work lang niya mo ang mga empleyado sa City Hall. Atod ka? Sa saan nagsugod ng ilang patakaran nga mo na? Mga sobra na isa kabulan. Okay. So kung mo maglibag, ulan ng implementation sa syudad. Mag-ulan ng implementation sa syudad. Pero, 4 days work, pero 8 a.m. to 6 p.m. To 6 p.m. Okay. Pero kung Friday, wala na. Mula nga kapanawagan man kita kay damo utalabaton ng mga report
Kagato naman agin pabalo si ginatag naman sa informasyon sa mga feedback mula kami sa mga Banig Escalante. Oo. Kay ang ibang mga empleyado, instead nga paimunong sila pa ni Malay, so Biyernes puno ang mga kapihan action direct. Kaya mga empleyado, nagaguluwa mo Japon, Oo. kag Pangapi? gapangapi, tumpok-tumpok mo mula Japon. Dito wala pulos ang ilang obra mo muna eh. Tigana ito, instead nga tani ng Biyernes, inang wala tong trabaho, kaya dapat mag-strict home, stay at home, no? Mag-strict stay at home. Pero tiga guluwa magyapon, Nga- kundiin magyapon ka kantobla. Ang ilang report naman, natumduman ko na sa una, may isa di ka syudad sa Negros, hindi ko na pag-mention, nga na-obserbaran niya gid na, nga kada mayor na nakadiscovery nga kada kadto yada sa opisina sa health department, no? Kada kadto sa opisina sa health department sa syudad, way permi ang doktor. Daw ka pila na ka best bla mga kadto sa permi nga tabuan gi way ang doktor, tinamangkot siya ang mayor na. Nya di nga ato nga city health officer. Sila niya mayor nya nangapi. Nya yati nga office hour mga pi siya. Di sila niya ipatawag abing city health officer tayo pinatawag ipatubang sa mayor siling sa mayor niya dok ay why kayo mapirmi sa pisina mo yung tiner kung agaw di kakadto niya mayor kapangapi abi mo simple ang sabat sa mayor siya niya dok kayo kapakapi kakadaaga baklan ta kakapi tingob tapos kung aga da kapakapi sa pisina mo di kayo magwa ka mga pisagwa kayong tao gawlat siya mo. Tuman? Ito simple mo, no? Ito simple mo, mo niyor. Nya dok, kinasilduhan ka sa tao, hindi kayo mga pika. Kaya kung mong problema mo, kape, kaya aga ka pangapi ka, baklan, takatingob kape sa kasimana, di ka pakapi sa pisina mo, sa klinik mo, para nga kung tao mapalapit sa imo da, ara ka dayon, hindi na mangita ang tao sa mga kapiyan. Kundi, solve sa mayor ang problema. Nadumdumang ko ng report mo na ba? Kaya mo man ang feedback ka na mo ni. Kaya, insulduhan ka mo gani sa gobyerno kada Biyernes para mapaimunaw sa inyo balay. Hindi, sige ka, huwag kang magtumpok-tumpok. Okay, gina-practice ang social distancing mo. Oo, kaya mo na galing amo galing na ginapa-stop sila obra kung Biyernes. Kaya para actually, para nga hindi sige damo ang tao sa gwa. Nagdamo inoon kasi wala sila obra. Gani. Sige sila ka gwa ka, magsige ka pangapi. Sige sila ka lagaw sa gwa kung anong himuon na eh. Pero ang saktos na, gisulduhan sila sa gobyerno para nga adlaw nga Biyernes pawa. Janay ka, dulas Roger. Damo na kung sa labaran ni Mayor ni Bading Escalante nga kung Biyernes daw ay man pulo sa opisina sa mga empleyada mo na kung gindula na ni Mayor ang Biyernes tapos sa Friday, Monday to Friday pero 8 a.m. to 6 p.m. Ito mayo ba na? Ito ang problema. Sang sobrad ang akwan, sobrad ang lagaw nila kapangapi kag sobrad nila ka akwan ka ano nga na kutso-kutso no? Sa kwan sa ila dira nga obra antes nga iobra nila ikutso-kutso nila no ay oo salamat gid sang sitwasyon wala guro bateri si wala guro bateri si Axel Roger Gutib na kwan siguro na ubusan sa Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina si Roger Gutib so regit kay signal mo daw na utod gid na sige-sige na
Anyway, ang balita na si Roger Rigotib, giradulong si Sakalawan sa DTX 500 capsule. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! May gabi dira, kagiratay niya ko lang akong asawa, si Mika Mirambel. Sa kay Mika Mirambel da, may gabigid. Sa akon nga mga kabataan, si Makoy, si Rain, kag si Charlene. Si Charlene Mirambel, birthday yung libuas. Advance happy birthday kay Charlene Mirambel, ha. Ang panamyaw, alin kay Mr. Mark Hill Hison Mirambel. Nga naga-monitor gid santo, no? Salamat kay Toto Mark Hill Hison Mirambel. Sa kay PO3 Frank Francisco sa Police Station number 1, ara man siya. Monitor man. Kami ako lang kung pare ko si Eric Makilan and family. Sa kay engineer namon, Engineer Julie Dima Pendan Jr. and family. Kanina kay Toto Mark Hill Hison Mirambel. Ayos! Sige, alis sa report ni Aksyon na Roger Guti. Sa luhantang report ni Aksyon Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Stephen, may gabi, please kami. Yes, Action Eric. Sa karon sa atong update sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos nga taas gid sa gihapon, no, nagasaka ang karon ang mga kaso sang cases diri sa aton nga COVID-19 diri mismo sa siyudad sa San Carlos tungod nga nagumpisa ini sa nagligad pa nga mga inadlaw nga sa din sa pag-lockdown ni Mayor Renigo Estilos ang aton City Hall kag ang aton nga City Health Department nga sa karon continuous pa ang ila pag-quarantine sa ila mga kaugalingon kag of course ang sa diin ang mga contact tracing kag nagtaas na subong ang kaso nag-abot na ini karon Action Eric sa kapin pa sa 134 karon ang kaso sa COVID-19 diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Gani ang 75 na karon ang aktibo kag 55 na ang naka-recover kag apat ang amo na ang namatay na ini Action Eric tungod sa sininga maong nga virus. So gani nga ini mao ang record na sa aton nga sa swab testing sa aton nga City Hall Department. So sa karon aton man nakit-an diri ka mismo sa kada barangay may ara sa pulo ka sa 16 ka barangay, 18 ka barangay dito sa siyudad sa San Carlos, ang pulo ka barangay ang amo karon ay may mga cases gid sang aton nga COVID-19. So mismo diri gani sa aton lugar may ari isa ka panimalay diri nga gin sira ang ila gin kordonan ining ila balay tungod nga tatlo sila sa ila panimalay. Isa ka nurse, ang ila anak, isa ka maestra, kagang isa ka utod nga naga-negosyo. So, ini lang mga hapon nga gindala sila sa quarantine facility naton tungod nga nangin na positibo ini sila sa ila pag-swab test, no. So, kami ni karon Action Eric nga naalarma ang aton nga aton local nga government labi na si mayor karon nga under sa quarantine may mga plano no nga wala pa namon naton karon ibalan Action Eric kung ano mangin na plano kag himuon sa aton nga syudad diri sa syudad San Carlos sa aton nga incident management team nga sila mismo karon under sa quarantine man. So gani nga wala pa nato nakuha ang ila statement na may ano naman ang masunod nga paghimuon nila umpisa buwas nga adlaw sang pag-continuous ka quarantine kapag contact tracing sa mga primary contacts sa mga nagpositibo. Kaya ang aton City Hospital may ara man nga nagpositibo nga mga nurses, medtech,
kag ining mga midwife no. So amoy na karon nga medyo nga alarming kag ang aton nga mga hospital sa aton makit-an karon Action Eric nga puno na gid. Kaya bisan sa emergency room sa aton San Carlos City Hospital, ang garahe no, ang sagwa mismo ginpamutangan ni sa mga beds kag mga cubicles para lang nga madugangan nga ma-accommodate ang tanan nga mga pasyente nga kung magpositibo kag ini may mga kinahanglanon sa medical, maka-accommodate ang aton nga hospital. Kag ang aton San Carlos Doctors Hospital, same thing ang private nga hospital, puno naman sa karon Action Eric. Kag ang aton mga quarantine facility diri karon punuan gid ang tanan nga mga pasilidad nga ginagamit sa sining aton COVID-19 sa mga gina-quarantine diri. So amo na karon Action Eric nga may ara man may napatay no. Sa apat sini nga napatay Action Eric, isa diri ang isa ka engineer nga nag-edad sa 40 anyos nga ginkilala nato nga si Jasper Lampote nga ini siya Action Eric no nga na ang cause ni nga isa siya ka victim sa nganing COVID-19. So amo ni pinakabata karon nga na kuhaan gid sa kinabuhi tungod sa sining coronavirus diri sa aton. So update lang naton in Action Eric ang dugang pa nga mga detalye ka impormasyon nga aton makuha sa buwas naman nga adlaw kung ano na karon ang mangin plano sa aton local government. Sila ni Mayor Inigo Estilo kag ang incident management team nga iya upod karon mismo nga naga-quarantine sa ila kaugalingon dira sa City Hall diri sa siyudad sa San Carlos. Gani naga-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat kid Aksyon Stepe Presquito. Ang balita naman Aksyon Stepe Presquito, inadulo naman siya sa kalawan sang Mighty C. Kapagita ka bala sa antioxidant vitamin para sa mata. Arin ang Mighty C, ang alkalang nga vitamin C, napamatudan sa mga scientifico maayo. Kay Ibuni Butcher and family dira sa Germany, kay Christine Wolf, kay Grimar Balsumo, Roderick Ungon, Leo Simplico, nagapaurok-urok yun, no? Kag ginatamyaw taman daraglis ang happy listening mga tamis boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, Mr. and Mrs. Lito, kag Beth Tagalog, and the family kay sa mga Bayra, kag Salgado family, ha. Ginatamya ka mo naman ng Sonia Bayra sa Puro Cruzar, Barangay Takuli. Ayos! Alin sa report ni Action Stephen Presquito, sa Iluhanta naman ang report gikan Central Negros, La Carlota City Correction upod kay Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Percival, may gabi, please come. Ngayong gabi Action Eric ang subong man sa aton nga mga suki nga tagpramati sa Action Night Patrol. Tagyapon na Action Eric ang pulis sang La Castellana na patagayon na ginpasaka ang kaso batok sa apat na persona nga nadakpan kahapon adlaw. Dito sa may Hacienda Conchita, Villanueva, Barangay ang Negros Oriental. Apat nagabayular sang PD 449 sang pag-illegal nga pulang aksyon na Eric. Ang sining apat nagabayular sang PD 16 nga ginkilala naman kay Maymar Abayon Salmorin, kag Dante Ventura Judicio, kag
Patricio Banhao, kag si John Melvin Euron Padire. Ini sila pumuluyo isang barangay Sag-ang, Lakas Villana. Kag ang isa ini si Melvin Euron, pumuluyo naman sang Nahalin Barangay Robles, Lakas Villana. Ini sila ginpatigayon, ginpasaka na sa korte o sa Regional Trial Court ang kaso. Batok ini sa apat sa lapas ang kasuguan sang PD 1602. Hindi sila naaktuhan sa anong kapulisan nga nagahampang iyaya o kung nagahigotgid sang manok na inupulang. Hindi sila nasakuti sang aton kapulisan sa pagpamuno man ni Pulis Captain Ramil A. Bustamante kung ni ang alert team sang politisyon ng apat ara sa gihapon sa social facility sang Lakas Villana kag nagaulat sang makapian sa sila sang pinpasaka nga kaso sang aton kapulisan sang Lakas Villana aksyon. So sa piyas nga bahin sa digayon man sa gihapon panawagan ang banwa sang Moises Padilla ang police station sa pagpamuno ni Police Captain Babor ug man ang mga pulis ang nagpalagyong priso nga si Rico Layan na may kaso iya actioneric nga murder. So sa gihapon kinapangita ng ating kapitan sa kinapanawagan ng pulis na kung sino man ang nakapagdato kung nakakita sa kay Rico Layan na may kaso nga murder na nagpalagyo sa nagrigas ng mga inadlaw dira sa police station sa Banwa sa Municipalidad, magpakikangot lang sa aton pulis diri sa Banwa sa Municipalidad kag sila nga may reward action direct, no? So kinapaayo kag kinapanawagan sa aton kapitan at man ang nakakita kay Rico Layan hindi magtubili sa pagpalapit maghatag information kung ang namtangan sining nagbalagyo na presyo. So amo ini ang nakuha naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility na yung babinang sa kay Honorable Kapitan sa area kag kagawad Jupit sa banta sa Barakay Robles Lakas Villana kag subuman sa kay Police Captain Joseph D. Capilina kag sa kay Police Captain Judy Oliva. Gikan diri sa aton namtangan aksyon verbal more una sa balita una aksyon sa Pangulo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Percival Binamor, balita lang si Percival Binamor gikan sa may Central Negros. Ginaduro sa kalaman sa Santon Plus Coffee Mix. Makahatag ini sang vitamins, minerals, soluble fiber nga kinanglanon sa tusining alawas. Kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala mayo nga source sang insoluble fiber makabulig patino sa tusining kolon o kontinay. Santon Plus Herbal Capsule o kung Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Nabalik ang iyo sa patutunan, pagbalik natin report na action dyan. Katapos lang, ato sa importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa monitor Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat isa pagserbisyo
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Tabalacan, may kapila kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pomposa and family, kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, kay Miguel Romo Pasaporte and family. Balik ata si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. May gabi nila sa kay Shem Lopez sa Alegria Morsia, halinin na kay Toto Romo Pasaporte alias Calvo. Aksyon dyan, sa balik report, please kamak. Istorya ng mga barangay kapitan ng mga kapulisan ang mga plano kag programa. Police Station number 2 may kangtanan ko sa idalom sa Philippine National Police Patrol Plan 2030. Naging patigayon gamitin kaupo ng Association of Barangay Council sa Police Station number 2. Ginapamunuan ni Barangay Kapitan Roel Arquilas Fabiano Jr. Kapitan sa Barangay 17, tigto nila ginistoryahan kung kamusta ang sitwasyon na peace and order dala sa area man mismo sa Station number 2 ko sa diin sakop mga barangay 1 to 10, Barangay 17 kag 18. Nanging ginapit nga bisita kag isa man sa nagaplastar sa mga programa ang City Director sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Manuel A. Placido.
Sa ilagin patigayon gamiting, nagatagma sila sa pagkilala sa pila aktibo nga mga kapitanes o kunabi mga barangay. Tumanggit ang suporta sa mga advocacy at gagapan nga sa police station number 2. Pinagod ilaman nga makuha kag magtatipon tanan nga mga accomplishments actionary kamay kang tanan sila serbisyo bilang mga kapulisan. Nagapasalamat naman si Police Captain Leo Estopa, Station number 2 sa Police Station, ang Station Commander, Police Station number 2 sa tanan nga mga kapitan, pinapadayon nga pagsuporta sa mga programa sang kapulisan. Itagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patunay sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Aksyon! Night Patrol! Salamat kay Jan. Sa liwat, may nga bidala kay Shim Lopez sa Barangay Alegria, Banwasang Morsya. Nagapaurok-urok gid sa atong sini nga pagpangalagan. May nandara nga paurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon Action Night Patrol program kita magatakop. Balik kita buwas Martes, same time, same station. Ato sa iba patrol, unit reporters in action. Napalagan ko ng kapisa kay Kuang Ridira. May kapilang gali kay Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa. Ha? Action Roger Gutib, Action Percival Villamor, Action Stephen Presquito, of course Action John Diaz, Action Papang Nixon Tamo, mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup, Security Guard Tunugmano, Back to Back kay Security Guard Campaner, at IT Expert Action JM Bike. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordova, sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang yung lakad ng kurma na Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasi adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.